Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar rahatlatıcı slime videoları izliyoruz. Hemen başlayalım. Bu videoya başladığımız anda rahatlamaya başladım abi. Öyle diyeyim. Gerçekten çok rahatlatıcı videolar. Çok beğeniyorum böyle. Yanımda böyle 24 saat slime olsun, ben hep onu mıncıklarım böyle yani. 24 saat mıncıklarım onu böyle. Adam parmağını slime'a getirdiği anda rahatlıyor ya. Rahatladım ben açıkçası yani. Vallahi rahatladım abi, çok güzeldi. Abi ya. Çok güzel yapıyorlar ya. Onun içine bir şey koydu. Ondan sonra kıvırdı bir şeyler yaptı. Ondan sonra güzel bir hal aldı ya. Çok güzeldi. Abi ya, muhteşem ya. Çok rahatladım. Şimdi yana çevirecek. Ha, çevirdik. Abi olayı çözdük ya. Ben de bir tane olsa ben de yaparım. Ha, bir de ben birkaç kez yapmayı denedim bu slime'ı. Beceremedim ya. Abi çok güzel ya. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Vallahi çok istiyorum bu şeylerden. 24 saat mıncıklarım onu böyle. Adamların yaptığı gibi böyle sağa sola kıvırta böyle üst üste geçirir. İçine böyle baloncuk koyuyor yani, baloncuk derken hani böyle boncuk şeyler koyuyorlar ya, onlar da böyle güzel oluyor. Abi 2 tane slime'ı karıştırmış bu da. Abi çok iyi ya. Çok iyi vallahi billahi. Bu diğer taraftan olursa. Çok güzel. Yana çevirecek şimdi bence. Evet, yana çevirecek bunu bence. Hayır, çevirdi. Kıvıra çevirecek ondan sonra bence. Abi olayı çözdük ya. Ya ben de olsa daha çok olayı çözerim ya. Dediğim gibi birkaç kez yapmayı denedim. Beceremedim beyler. Çok hoşuma gitti şu anda. Acayip derece hoşuma gitti. Bu da böyle yavaş böyle. Yavaş yapınca daha çok zevkini alıyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.